Imam pasan kay llaqtata? Imam pasan wawqi pani? Imam pasan kay llaqtata? Imam pa ¡Vamos! Imaykamaña willasqapas manañama entiendinchu. Imaykamaña wi manañama entiendin. Esa canción llévate para el recuerdo. Hay obreros por el mundo que predican la palabra. Hay pastores por los pueblos que predican el mensaje. Y hay pastores por los pueblos que predican la palabra. Hay obreros por los pueblos que predican el mensaje. Chaywan uyariwankimanpas. Chay lococham hamuchkara, luqyachkara, rimay, rimay niwachkarqanchik nispayki. Activo kasunchik, hermanos. Qaparisun, glorificasun. Qué lindo sería, hermanos, kay junta juntayta luqyashwan, hermanos, kay lugarpi. A su nombre, a su gloria. Palmas para Cristo, hermanos. Taqllakuy Tayta Diospa. Vamos a seguir. Hinachik achikiarusunchikpas. Imanasunchikman. Ahora, ahora la pregunta es, maypitaq ñuqanchik wiña wiñaypaq kasunchik? Hanaq pachapi, alto cielopi. Vamos al libro Filipenses capítulo 3, verso 20. Maskasun, maskasun. Imawanmi purinkichik, no sé. A ver, vamos. Filipenses capítulo 3, verso 20. Imaninmi. Nuestra ciudadanía está. ¿Qué dice? Ñuqanchikpa llaqtanchikqa kachkan hanaq pachapi. Nuestra ciudadanía está en reino de los. Ahora, qam, cuando te pregunto, hermano, ¿de dónde eres? Imaninkim. Hablen, imaninchikmi. Ayacuchomantam kani, ninkichu manachu? Ñuqaqa kani Mulli patamanta ninki, ¿sí o no? Kaypichu wiña wiñaypaq kanki, hermanos? Sino maypim kasunchik wiña wiñaypaqqa en el reino de los cielos. Este lugar se llama Mollepata, ¿verdad? Entonces, maymi ñuqanchikpa llaqtanchik wiña wiñaypaq. ¡Hablen! En reino. Pero ahora qam tapuptin ima ninkim? Yo soy de Ayacucho, hermano, ninkichu manachu? Yo soy de Santa Elena, Carmen Alto, ninkiraq. Pero la palabra dice, nuestra ciudadanía está en el reino de los cielos. A su nombre, a su gloria, a su gloria. Entonces, llaqtanchikqa ñuqanchikpaqqa wiña wiñaypaqqa hanaq pachapim, alto cielopim. Amén. A su nombre, a su gloria. Vamos, seguimos. Vamos al libro. Libro Hebreos capítulo 13, verso 14. Kaywan tukurusaq, hermanos. Porque ya parece akaqllu están haciendo maya. Uña akaqllukuna hina. Hebreos capítulo 13, verso 14. Busquen, hermanos, vamos. Imaninmi, ahora leemos, llegar un valiente, alguien. Santo Dios, acá no hay ni valientes hoy. Mejor yo mismo ya me busco, hermanos. Hebreos capítulo 13, verso 14. Ustedes están buscando Antiguo Testamento. Imaninmi, hermanos. Libro Hebreos capítulo 13, verso 14, ¿qué dice? Porque no tenemos aquí ciudad permanente, sino que buscamos la por venir. Kay pachapi kaqqa manas permanentichu llaqtanchik. Ñuqanchikqa maskasqanchik alto cielopi kaqtas. Amén, hermanos. Y maskasunchik hanaq pachapi kaqta, hermanos. Piensasun alto cielopi. Amaya kay pachallapiqa ocupakusunchikchu. Arí, trabajasunchik. Tenemos necesidad. Hay que trabajar. Pero siempre a nuestro Dios hay que llevar en nuestro corazón, hermanos. Kanki Icapiña, Limapi, maypiña kaspaykipas ama nunca Diosta dejaychu. Hatariykusunchik. Orakuykusunchik, hermanos. Vamos a orar un momento. Levántense, hermanos. Hay que ponernos de pie. Hatarisun, tal vez estás embarazada, claro, te entiendo. Puede estar sentadito nomás. Oremos un momento. Gracias, Señor, niykusun. Palabraykita uyariykuni asllapi cortollapi niykusun. Señor, kunan punchawkamam kay pachapi kaqpi piensarqani, pero kunanmantaqa, papá, hanaq pachapi kaqpiñachá piensasaq nisunchik, hermanos. Gracias, papá Jesucristo. Maravilloso Dios mío. Que la honra y la gloria sea para ti, Señor. Levanta tu mano hacia arriba, vamos a cantar esta alabanza. Levanta hacia arriba, arriba. Ama taqllakuychu. Cielopi angelkuna llapansi listoña kachkan. Cielopi angelkuna llapansi listoña kachkan. Dios Tayta qayakamun trompeta tocaykunanpaq. Dios Tayta qayaykamun trompeta tocaykunanpaq. Kuyasqay Diospalla sunquyki listochum kachkan. Kuyasqay Diospalla sunquyki listochum kachkan. Dios Tayta qayakamun kusisqan aypaykunapaq. Dios Tayta qayakamun kusisqan aypaykunapaq. Gracias, Señor. Solamente tú conoces a tus hijos. Papá, ñuqaqa qawani qawallantam, Señor. Pero qammi riqsinki, papá, lo interior. Porque, papá, tú eres omnisciente, omnipresente, omnipotente. Qammi riqsiwankiku sapakama churikita. Imayna sunquyuqmi, imayna vidayuqmi kachkaniku kay lugarpi. Y qammi yachanki, riqsinki sapakama churikita, Señor. Yanapaykuy, papá. Dale esa fuerza a tus hijos. Dale esa fuerza, papá, a los pastores. Tú mismo ayúdales, papá, en cada paso que dan. Papá, ñuqaykupas kaniku solamente instrumento delante de ti. Qamña munasqaykita ruway paqarin punchaw, mincha punchaw, Señor. Llaqtaykiwan, papá. Qampuni yanapaykuy warmita, qarita, joventa, sipasta, Señor. Dale más fuerza, dale más sabiduría, dale más entendimiento, dale más poder, Señor. Gracias, papá Jesucristo. Sunqullaypa punkullanpi puni suyachkayki kuykullanaypaq. Suyachkay, suyachkayki, kichariway kuyakusqallay. Suyachkay, suyachkayki, kichariway kuyakusqallay. Vamos uno más. Sunquykipa punkullanpi puni suyachkayki yaykuykullanaypaq. Suyachkay, suyachkay, kichariway kuyakusqallay. suyachkaykim, suyachkaykim, kichariway kuyakusqallay. Manachu sunquykita Diosninchikman quykuwaq? Haykapukamataq kanki rumi sunqu? Mana Diospa presencian sintiy atiq, hermano. Saca ese corazón de piedra. Cámbialo, renueva por un corazón que pueda sentir ese poder del Espíritu Santo, hermano. Ahora dile a Dios, papá, cambia mi corazón. Con corazón que pueda quebrantarse, con corazón que pueda llorar, con corazón, papá, que te pueda alabar, dile. Gracias, Señor, gracias, papá. Ama Diosta waqasisunchikchu. Ama kay mundopi kaqllaman hapipakuruychu. Ama kay pachapi kaqllaman hapipakuruychu. Diosta maskasunchik, hermanos. De este lugar de Mollepata, Ayacucho, busquemos a Dios. Pongamos ante todas las cosas primero a nuestro Dios. Y las cosas, lo que pedimos, serán añadidos por Él. Gracias, Papá Jesucristo. Gracias, Señor. Tu palabra ha sido hablado esta noche. Papá, a tus hijos. Y qamman kachun, gloria, alabanza, honra, Señor. Cheqap Dios kasqaykirayku, kawsaq Dios kasqaykirayku, Señor. Y qampuni churikikunata yanapaykuy, warmita, qarita, qalayta, Señor. Dale fuerza, papá. Y gracias, Padre. Gracias, Hijo. Y gracias, amado Espíritu Santo. Amén. Me voy con esta alabanza. Hasta mañana. Vamos a alabar una alabanza. Amén. Amén, hermanos. Niykusunchik. Rantisqaykim kani, salvasqaykim kani. Rantis, salvasqaykim kani. Vidallaykipacha, yawarllaykipa pres. Vidallaykipacha, yawarllaykipa precio. Unqusqa puriptiypas hampiykuqllaymi kaniyku, hermano. Waqasqa puriptiypas consuelaqllaymi kanki. Makillaykipim kani, brazollaykipim kani, makillaykipim kani, brazollaykipim kani. Gracias, Señor. Gracias, Papá Jesucristo, Creador de este mundo altísimo, Señor. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Y gracias, amado Espíritu Santo. Levanta tu mano hacia arriba. Vamos a glorificar bien fuerte. En el nombre del Padre, del Hijo, del amado Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Y gloria a Dios. Esas palmas para Cristo, hermanos. Bueno, conmigo hasta acá. Tengo que ser respetuoso también con la hora. Si no, manamiki invitawanqachu yapapas, hermanos. Amén. Gracias, papá. Bendiciones.